Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma de. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, aryamq heu yamq-anr yawqnan navluf nawmaf-euq maeqshi dawq ngaeqluf ma. Heu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heuzir taef-aer daef-awr jir-eu maqngeur mirnae, aqkar kayir tiqyir nymq-mr daef-eu ghawrmawr lof-aer tiqyir parya daef-eu mirnae, yir yawshuif-eu gharduq Miqyaer dawqkawq-anr ya narhaq geuf-awr, saflar jar yadzaq mae. Saflar paw-euq jar laer aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Nawr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, jan-eu lafkhoer mrcaw daefcaw nar, nawr saflar paw-euq jar dzaqluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer aer-eu, aqdui heuzir daefluf-eu yir heu-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer tmqlar-awr byov-ir-eu ircuf shaqkhoeq lof-aer taef-aer yadaef-eu taefmae. Heuzir buq-ir nar, yadaef-eu yir yawshuif-aq, tiqjawr-iq shir-eu nar-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr mae. Teubaqda nae nawq-euq saflar yir yawshuif yadaef-eu gharduq nymq-mr nae Miqyaer dawqkawq narhaq-awr, Yeqsur-anr yajan mae. Yeqsur-anr khageuf-awr jan ghaq taq-eu tsawrhaq tiq ghaq, aqkar kayir yadaef-eu yir yawshuif yaghaq taq-euq mae. Nymq-mr nawq-euq ghawrmawr yashir-eu khawf, Yeqsur Kali yaqkale ngae, nawq-anr bi ghofdaef lar-awr, saflar yadaef-eu mirkhanq nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae de. Heu-aq, marmar ni mae. Tiqnan-aq, nawq-euq yir-anr yakeuvle mae. Teubaqda nae, aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf heugar narhaq geuf nyani, yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq bidov luf ma de. Yawqnan navluf narhaq geufluf-eu tsawrhaq, aqdir saflar yir yadaef-eu yir yawshuif yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu Jarlif dawqkawq-aq, sharnoeq ganr-awr yanyanr-aer daef laer maeqnaeq laf-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqdui yanyanr-aer daefnya ni, aqjox-aer yashar noeq ganr-eu nga. Narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawdaef daef-eu lafkhoer noeqtmq-eu arpyar daqtaq-eu jeq yajav mae. Ngaq jeq mae de. Narhaq sher. Nyiq jeq tiqjeq-aq, arpyar daqtaq-awr yawdaef daef nar, oeq jeq yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq ganr-awr yanyanr-aer daef laer, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 15 lafkhoer heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Nawmaf aqjox-aer daefghae luf-eu garkawv yanr-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taq daef. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq mae. Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu deuq-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq mae. Teubaqda nae, Miqyaer-anr siqnya-eu deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq lof-aer yawdaef taq daef laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Cawqdeuq-or, nawmaf-aq, garkawv heudeuq siqnya taq-eu tsawrhaq mae. Yawqha zifdan ni yawfluf-eu khardaef mawf-eu daef-eu tsawrhaq deuq naeq-aer bicanr pyawr-awr maqya coq-ir ni, yawkhav khav-aer yanr-awq. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer hawr-eu aqyawf-anr siqnya-eu jeq lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu jeq taqbi caev-ir. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq ganr-awr yanyanr-aer daef-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Aqyawf arsaq yawmuiq-aer saqnya taef-a. Aqdui yawdaef daef-eu-aq, ghawqmya dzerdzaq-anr sharnoeq sharnoeq-aer yadaef mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawdaef daef-eu arpyar daqtaq-awr yadaef mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37, 40 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu yanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Aqcawq navmaqtser huiq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq khoerdawq mae. Morseq-euq yanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae khar maeq khar tsov-eu dawqtawvluf, yanrdawq khofdawq heu nyiq dawq lafkhoer anrler jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer zaqdeuq noeqtmq-eu arpyar daqtaq-euq ngaq jeq lafkhoer yawbae, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37 lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf Miqyaer-anr gaq-awq. Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer daef-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 39 lafkhoer aer-eu, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-awq. Miqyaer nawq-anr aqcawq kuirlaf zaqkhav bigeuf-eu laer baetaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir-awq. Miqyaer nawq-anr bae-euq tiqjeq bimr ni bae-euq mae. Teubaqda nae guiqlanq dawq maeq-ir-awq. Oeq jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, nawr ir-awr maeq-ir-eu mirnae janlar-eu deuq-anr bartirsaq mrnaeq-awr bigawq lar-awq. Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq nymrkhanq zaq bipyeuf lar-eu laer bae-euq mae. Teumirnae Kalizaq-euq armur-anr gawqler-awr cawqcawq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 20 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq dawq dawqtawvluf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-eu, Miqyaer nawq-anr Kali lof-aer bidur lar-eu laer bae-euq mae. Teumirnae guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq, arpyar daq-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq heu oeq jeq yamr mae de. Tiqjeq-aq, Miqyaer zaq yawkaq cawqcawq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha maqmyanr kaq-anr tser mr-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha artiv gorlar luf-eu boftaq-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawqha khar siq khar nya-eu jeq aqcawq-anr maeqnaeq-awq. Heu oeq jeq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Yawbae jeq, Dawqdaq yawhuiq 27 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, smr-anr smr nae yasiq tav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq yajawr geuf-eu mae. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer yajawr yakhav geuf yagaq yamawr-euq lof-aer mr ghae-awq. Khoerlof-aer mr ghae nar, nuisar bi of-eu Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr taef-a. Khoermirnae, nymq-mr nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr huiqlar manrlarni janrluf-eu lof-aer, maeqhu paw khawf janrghae-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu oeq jeq lafkhoer nyiq jeq tiqjeq, Yeqlaqmir ngoerdawq yawhuiq 3 yawnyir 40 lafkhoer aer-eu, aqdui garma sharsawr duq-awr, aqdui Sanqpaq Miqyaer jawrgar ciqpyawr-awr ghofkhof ler kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmyanr kaq-anr Miqyaer dawqkawq-anr yawqhar yawqha tser mr-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae mrtaq-eu deuq-anr sharnoeq sharsawr-awq. Khoerlof-aer janr nar, aqcawq nae mrtaq-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-aer, yawqha nae mrtaq-eu jeq-anr laqkhaq caer taef-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf yawqha khavbaev yawqha yapi taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui garma sharsawr duq-awr, aqdui Sanqpaq Miqyaer jawrgar ciqpyawr-awr ghofkhof ler kar-eu laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, yawqha artiv gorlar luf-eu boftaq-awq. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, aqdui-anr yawqpaw yawq maqbi canrjiv ghae-eu gharduq, aqdui yagaq taq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr, heunav maqtser zifdan ni yatuv taeqtaq mae. aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr mqtav ghaqkhaer deuq nae bifnaeq-eu dawqdeuq-aq, tsaq-eu dawr-eu dawq pyeuf-awr, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-anr geur-eu lof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tov-aer mar-iq teunav nav-aer huiq-eu kakhof-eu jeq-anr aqdui myavkhaw maqcawq nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqdui aqjox-aer dzeur-ir nya nmr. Kakhof-eu garkawv heu Sanqpaq Yeqsur nae jeqhuq aernaeq laf-awr, kharya gaq-eu tsawrhaq deuq tsaq mae laer sarkir kamq-eu mae. Miqyaer aqyawf khawf, aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu khaqjeq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mr-eu uqtaf, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq deuq-anr biya-eu lafkhoer, aqyawfmaf naeq-aer sarkir cawkamq luf-eu mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 33 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Sanqpaq Miqyaer nae dawq biftaq-eu lof-aer aqyawfmaf kharjawr naqler-eu tu maqaer, kharjawr naq ngae maqaer, jawrnaq-eu jawrduq khoertsanr Morseq tsawrmyanr boftaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 56 yawnyir 8 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar arnavni shaqzanq naq-eu nawr siqnya mae. Ngaq-euq myavbir-anr nawr marcaf nae ciqkhmr uiqtaq-euq mae. Garkawv heu nawr nawq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq maqngeur lor laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Nyiq tsanr tiq tsanr jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 102 hawr-eu yawnyir 18 lafkhoer, shaqzanq puqle-euq yaqguq-eu guiqlanq shardawq heulof-aer aer-eu mae. Maqdaef le dan-eu deuq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq nyani, aqyawf nae mrtaq shartaq-euq gardeuq-anr aqkar karyir gharduq bofanr taq-awq. Yawgor-anr jav-eu muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr jawr-awr, Sanqpaq Miqyaer khawka lef luf mae. Pafkuv-anr binyaef anr taq-euq deuq manrgar aqyawf gaq-awr, bisaef-eu laer ghae-eu deuq-anr aqyawf pyaeqnaeq-eu mae. Mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf uiqlar-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqlar ngae, Yirof gawqjawq-anr aqyawf-euq tsawrmyanr gurgaq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer aqyawf-anr jaceuq taef-a. Ngar yaqguq pyeuf-awr ghaqkhav luf ngae, yamq-anr Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr ghaq bibaq-awr, ngaq-euq zir binymr le-eu mae. Miqyaer-or, nymq-mr ngar maqmawf le minav-aer ngaq-anr taqsheuq byov ghae naeqlaf. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr mqmaq maqbyav yazir daef-eu mae. Nawr arkhuba nae mirtsaq tanqkhawr bae-awr, nawq-euq aqlaf nae mqsawv pyeuf taq-euq mae. Nawr-aq, mqmir byov-ir jir khawf maqbyov-ir nya-a. Khoerdeuq dawqtawvluf maeqtsoeq lof-aer peuq-ir jir taef-a. Saqpar parcaer lof-aer bijae-awr, bipiq bibyov-ir jir taef-a. Aerkhawf, nawr-aq, aqmyanluf maqpov maqpar lar-aer, tiqjawr-iq zir jir-eu maqbaw-a. Ngamaf-euq zaqzir nuisar of-awr, aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nawr ngaeqghae hawpir-eu uqmov jawr-awr guvkhar maqya ni daef taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arpyar daqtaq-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq heu oeq jeq lafkhoer arsaq saq-eu oeq jeq tiqjeq, yawqha siqnya-eu deuq aqcawq-anr maeq-awq. Dawqdaq yawhuiq 1 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, aqcawq-anr bif-eu tsawrhaq bawle yale taef-a. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq yawqha-anr parbi cawba khof taef-a laer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq khoerdeuq yur-awr, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu jancoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr, tsawrkaq ghawqmyani-euq maeqshi anaeq-awq. Nawr garkawv heudeuq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr maeqnaeq nar, nawr-aq, nawqnae caw tae ghae-euq jan-eu jeq-anr taf-euq yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer hawr-eu, muiqdui dui-eu maeq-eu tsov-eu dawqdeuq lafkhoer huiqlar-eu Yeqsur Kali-euq muiq-eu zaqkhav tiq ghaq pyeuf taef-a laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 15 lafkhoer khawf heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf aqjox-aer daefghae luf-eu garkawv yanr-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taqdaef. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq laer aer-eu mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqgeu deuq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, nawmaf nae ya-euq muiq-eu aryamq heu gardanr coeq-eu lof-aer ymq-awq. Gardanr maqcoeq-eu jeq-anr aryamq yawf ngaef-aer taqymq. Teubaqda nae aryamq yawmuiq nawr yaluf khawf, maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr ymq-eu baqdanae tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-anr siqnya-awr jan-eu tsawrhaq, daefjeq daefkawv hawr-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-euq daefjeq daefkawv-aq, khawqcaev hawr-eu khawqnyawq navni beugar mae. Teubaqda nae tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq mae. Teubaqda nae teudeuq daef-eu lof-aer taqdaef, mr-eu lof-aer taqmr laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawrga maqpar gani Sanqpaq Yeqsur nawmaf-anr bimr mawf-eu jeq-anr siq-awq laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 4 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Aqda-or, nawqnae ngaq-anr bimr-euq gar-anr ngar mrjir-awr, mirtsaq khoertav nawr yawshaef khanqsaer yani ngar mr-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Yeqsur lof-aer aernya paq-aer, dawqtawvluf lafkhoer Miqyaer yawshaef khanqsaer gharduq mr-awq. Uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Sharnoeq ganr-awr yanryanr-aer daef laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqjox-aer sharnoeq ganr-awr yanryanr-aer yadaef ta. Yawdaef daef-eu lafkhoer arpyar aqjeq jeq daqtaq-awr yadaef ta. Arpyar taef-aer daqtaq-awr maqmr caw nar, gardanr coeq mae lor. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, Miqyaer nae bimr-euq gar mrjir mae laq? Mrjir mae. Yeqsur-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr bimr-eu gar yawqjeq navluf mrluiv jir ghaq-awr, Miqyaer jawrgar ghofler-euq mae. Teubaqda nae aqdui Yeqsur nae mr-euq gar parya mrtawf-eu mae. Nymq-mr jawrluf-eu aqdui Aqkaqyaq, Miqyaer-anr, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr maeqnaeq ir-eu gar-aq, Yeqsur-euq gar aqdui yamr-eu gar mae. Teumirnae Miqyaer-euq zaq yawdaef daef-eu arpyar daq-euq heu ngaq jeq maqngaer ni noeqtaq-awr, mrcaw daefcaw-awq. Yawbae jeq-aq, nuima dawqtawvluf Miqyaer-anr gaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, janlar-eu deuq-anr ircuf khawf sawr naeq-awr bigawq lar-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawr siqnya mrnya-eu Miqyaer dawqkawq dawqtawvluf aqyawfmaf siqnya mrnya ni maeqnaeq-awq. Gar heudeuq-aq, Yeqsur khaer-eu gar pyeuf mae. Teu uqtaf, Miqyaer-euq zaq yawkaq khawf cawqcawq-awq. Yawqhar yawqha tiqkhaeq maqtaq ni, Miqyaer dawqkawq khawf dzawgeuf-awq. Teulof-aer mr nar, yawqha-euq artiv khawf gorlar taef-a. Yawqha khar siq khar nya-eu jeq aqcawq-anr maeqnaeq-awq. Teu uqtaf, yawqha aqjox-aer daef ghae luf-eu garkawv-anr yanr-awq. Gaq-eu cawqdeuq-or, Aqda Miqyaer-or, hageuf jeq coer jawr mya, jawr huiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngamaf khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngamaf-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma-euq khoertav nawq nae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guiqhaw ngae maqgui jeq coer jawr mya, jawr huiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.